ani khaklap jora bo mwtai manmani, obo norok bo nugwi tini belai kheno uanajaknai, obo naiphidi bini achukmani thumani. Pura tarkanta kwpla kwpla khlainai, pura chuki kuplung sap, omo ek soman ya, kaisa kuchuk, kaisa hache, kaisa bara, omo hai kheno yak rwkha hwnkhe gap gap pai tongkho. Bwswk kwpla kwpla, pura nari. Chwng khe tam khe thuba, bisina ekdom tusur bowi, ekdom rwja lodong lodong khe thuble, bini thumani naiphidi. Bono phunukgani kisa, yang naiphigidi do, yang phunukgani. Bini aro tam tong, satra kisa tongo, hwnkhe tai hwnkha khe o tarkanta kwpla kwpla, yang twi khe o kwpla kwpla no bini bisna. I nari kobong simi se. Sudu kobong. Bo orono thuo, koi bosor thukha nwng o jaga o? Abo mane mati pressure phaiphuru simi se mo suru khlai mani ta. Koi tomo koi bosor, koi mas rok thukuna, koi din rok thukuna? Bosor bosor kaya kho, mane, phainai roibar, thanai roibar simi thumani ta. Sapta kaisa hai thui tongkha na nwng oro? Tei sida laikha? Koi din thukuna? Tini sombar ya da? Miya, miya ni simi oro thunani suru khlai. Biyan theka thuka. Tagra man, tagra. Nwng o jaga chwng koitan theka thu, pura hopung o jaga thuo? Hopung o jaga thuo. Tam khe tabuk khe thuya kho. No simi nai kho, nane nai nai buino sema rok sao ta. O jaga achugwi nai sema sao. Nwng oro nwng ko buino sema sanan se chwng oro achugo? Rokogra o, rokoi bai srapsa rokoi nai mani di ano tongra o ta. Hwnkhe o ri kwrwi da roko, naikhe nwng ko ri khugwi? Ri tongo, mane mohai ri ta. Mohai ri, mohai ri bai roko ta. Chwngno rokoi phunuk da mano? Tabuk da. Tabuk ko to manglak. Tabuk maya? Tabuk. Buphuru mannai? 6ta o manan. Tabuk to mani kripa de hero kwrwi. Ma jephuru ang dub rwui nai bono chati sok. Aphuru simi se ma roko ta. Aphuru chwng habwi da mano? Mano. Chwng swngwi da mano? Mano. Aje ni mwtai rok phunuk da mano aphuru? Mano. Tabuk hwnkha hwnkhe bini mwtai ikobo andro gundrang tong nongno phunukna phano phunukmaya yang tikhe tos thonwi se phunukna nangnai. Mo bo mwtai manmani hwnkha hwnkhe Bisramganj, Poddonagar, Sihoripara o. Nini bung tamo hwnkha mo? Isaac. Isaac Debbarma, class 4 o pori tongnai. Bini boyes hwnkha khe matro 12 bosor. Bo tormani hwnkha khe matro ani khaklap jora se. Bo tam khe mankha abo kisa nailai bini mwtai, kisa chwng yang twi tos thonsi di norok kisa chaknani chesta khai. Chwng 6ta o bini omor pura teisa kaham khe nailainai. Norok sara Tripura je nugwi tongnai rok mwtai manai rok bo hai khe le thuya na hwnwi ang kha kao. Teisa ayang teisa khola. Or tam tam mwtai tong? Oro tabuk jora twi to 500, 500 hwnkhe to kom no. 30 ta kaya 500 hwnkhe pas soitra wngan ta, 500 porjonto hwnkhe. Tam khe ang manwi tong phano 500 kariya kho. Nwng mwtai manmani khe tam tam mwtai man? Ang mwtai manmani hwnkha khe mwtai kwbangma tongo, Lokhi tongo, Saraswati tongo, kwbangma tongo. Tam khe ang Lokhi Saraswati ni 500 kari maya, 500 kari maya tamni. Tairok khe beng manbaio? Tairok ni 500 kari ma, bini bo kari mano do, 500 to. 500 kari phano bini jora phai khe simi bini 500 kari o hai ta. Acha. Jora phai phuru simi. Oro koita mwtai tong? Oro total mwtai to kwbangma tongo ta. Oro koita mwtai tong nwng sai de man? Koita? Nini nogo je nwng pusi tongmani? O jaga koita tong? 20 rok kao. 20 rok kao na? 20 kao ang je pusi tongmani. Bebak no ang ko bang. Mo ek logi da man bai naikhe kaisa kaisa khe da man? Kaisa kaisa, kaisa kaisa. Kaisa kaisa khe mano ta. Acha, do ako. Hingke oro bachai da mansa nwng? Bachai da. Mano? Ni yakungo kun da tong? Naibagra de. I konare. Bin juta kwrwi. Bahai sa sa. Kisa khep khep wng tongma, oro aswk ya khobla. Kisa khep khep wngo. Bahai bachai da tongmano? Tongmano. Tongmano? Kintu kisa kok lok nai, chwng omo kisa nor de man? Nor miya. Acha, ni mwkhang tangkha kana sengkhe. Yang twi khe ni bokhorok yang twi parwng da mano? Yang twi se, yang twi nukjak sidi ta nwng. Yang twi da. Yang twi se, yang twi bokhorok nwng yang twi phadi yang twi. Ang bulo bujak khle mwtai bai. O, mwtai bujak na? Dong khe. Oro aswk sida kho do. Aswk da man? Aswk khe tong man na? Aswk khe man. Acha. Hingke chwng 6ta o nailainai do. 6ta o hwnkha khe bo oro thuma rok, rokoma rok, oro wngko achugwi nai buino sema naima rok, aborok nailainai. Hingke chwng puila tabuk mwtai manmani kahini khwnalaisinai. Puila Bahai khe mwtai mankha abo kisa sai khna rw do. Mo omo duita hwnkha hwnkhe tamo? Omo duita hwnkha hwnkhe mane ma ta. Obo khe sa, obo khe ayang basini khe sabo, yang basini khe sabo? Mo mani logini borok. Ma Tripureshwari phaiphuru bo saichung phaiya ta. Mo bini logini borok twi phai ta bo. Omo khe chwla de bwrwi? Mo kaisa chwla tongo, kaisa bwrwi tongo. Omo khe chwla? O chwlani bumung tamo? O chwlani bumung khe to abo to chwng o mano swngjakya ta. Tamo khe ma logi twi phaio chwng swngya hai ta. Hwnkhe nwng bo ma logi twi phai phano mane ma sao ta. Ani logi borok tongo. Hai phano chwng khe bo khe chwng bini borokno chwngno phwrwngya hai ta. Hwnkha khe haino nwng tagwi rwdi hinwi hwnkha khe ang haino hani tagwi ma rwo, ma hwnkhe simi pason khe phaio ta. Nini ma khe tamo khe phai? Pason. Pason. Da, ola bol salai no. Abo khe chwla, amo khe bwrwi. Bwrwini buda bumung maya? Bwrwini bo maya, chwlani bo maya. Tei se phwrwngya hwnkhe le bumung khe le bahai khe manai ba. Tamo khe logi borok tongo. Nwng tagwi rwkha khe ang oro habwi tongnai hinwi sa? Habwi tongnai to hinwi sayo. Mane logi borok tongo, tagwi nai oro buk rwdi hinwi sakha hwnkhe logi borok tongo hinwi sakha hwnkhe ang tagwi nai oro buk rwi rwnai, oro bono buk grohon khlai rwgwi ko phainai sonibar porjonto ton rwkha hwnkhe roibaro khe nogo dakha ta. Acha, hwnkhe omorokno khe tangwi dali sa? Bini logi mo hwnkhe daya, mo hwnkhe ulo twiyo ma ho ta. Borokno khe logi phainai rok khe twiyo ri rohor bai na? Twiyo ri rohor bai. O twi rohornani date rok se sano bo? Twiyo rohornani date sao salsa bo tabuk to saya ko buphuru jani ma ang lab sai mansukya ta. Sanai ta na? Sao. Hwnkhe yang kisa phaisi di. Hwnkhe yang bini mwtai tongo tebo abo ulo salai sinai do. Chwng bo bai puila bahai khe mankha aborok salai pailaigena ta. Nini mungko babuni bumung khe tamo? Program. Debbarma. Debbarma. Ni amoni bumung khe? Tuni Debbarma. Nini tei kwkwi bai dara abo hai rok tong? Kwkwi tongo. Nini kwkwini bumung khe? Mary. Boyes bwswk rokno? Boyes le ang swngjakya ta. Acha. 6 bosor. 6 bosor. Hwnkhe omo bini nok kisa phunuk si de ayang twi khe. Ayang tisa ukuluk thangwi. Nwng ayang ukuluk thangwi tisa. Omo wngkha khe, omo khe bini nok. Nwng oro tong tai nini nok twi tong nini? Ang ani nok tongo. Ta kaisa tongkho? Mwtai nok da naikhe nwng thumani nok? Abo ang thumani nok ya, mane nok kwtal tisamani ta. Aro thangnai ta ulo seui. Dalan nok? Hwnkhe nok kaisa tongo, abo kaisa mondir ta, mondir tongo. Abo se talangnai ta aro. Nwng thumani nok hwnkha khe omo sim da? Thumani nok hwnkhe omo. Mwtai nok khe ang ta kaisa tongkho ta na? Mwtai nok khe ang ta kaisa obo. Seya ko ta? Seya ko. Hwnkhe nwng mwtai manmani tam tam mwtai man, bahai khe man sala da, tam tam mwtai man? Tam tam mwtai man, abo to kwbangma tongo mwtai hwnkhe. Ba Mahadev to sat prokar, Ma Kali bo sat prokar, abo kwbangma tongo, abo to. Nwng manmani? Manmani. Manmani simi. Ma Kali ni mankha? Ma Kali tongo, ba Mahadev tongo, Biswakarma tongo, Radha Krishna kwbangma tongo. Mwtai hoite to. Koita kano? Pura no 30 ta hai. 30 ta mwtai ek logi nwng mano na? Ek logi ya. Abo puila ba Mahadev phaikha, imango phai sapaio ta. Acha. Motwi jaga tongo, motwi jaga tongo. Nwng naidi hinwi sakha hwnkhe ang naijakliya. Acha, puila, puila nwng mwtai bahai khe mankha abo kisa chenglaigena. Nwng puila mwtai manmani abo bahai khe man? Mamani hwnkhe imango phai sapaio do. Hwnkhe imango phai sapaikha hwnkhe ang naijakya rok wngkha ta. Horo da phungo? Horo thupuru ta. Thujak? Thujak. Hwnkhe imango phai sapaikha hwnkhe ang naijakya wngwi tongkha. Naijakya. Imango tamni sapai nono? Mane ano motwi jaga, motwi jaga. Bomtwi jaga, bomtwi jaga? Abo mane ang hostel ni ayang twi hai ta. Ayang mane twi ya, mane buphang tongo ta. Nwng aphuru imang nukmani bo jaga o nogo da bo jaga nuk? Hostel. Hostel o thupuru? Hostel o thupuru. Abo to sasung ya kwnwi kwnwi ma thubole. Borok kwbangma bwla. Hwnkhe hostel o tongphuru nwng imang nukha hwnkhe? Hostel tongphuru imang nukha hwnkhe naidi hwnkhe ang nailiya. Boro thangwi naidi hwn? Abo kaisa buphang tongo kotorma. A hostel ni yang nok ukologo ta. Nok. Hostel ni yang nok bwskang ni phai ta. A hostel bai bwswk chal? Chal abo gana tete. Bwswk rok chal no? Aswk bai ta bo, bo aswk hai rok ta. Oh, gana sile na? Hwnkhe? Hwnkhe nai ang tongkha ang. Tamno naidi hinwi sa rw khe bo? Mane bini pason ta. Pason bomtwi amo? Kaisa pathor. Pathor kotorma ta. Hwnkhe nai. Naidi hwnkha hwnkhe nai ang tongkha hwnkhe sori hamya kwlaikha. Nwng koi din naiya tongkha? Nai ang khe to kwbangma din tongkha, ama songno bo saphano. Koi din wngkha na, nono naidi hinwi samani nwng naiya? Tabuk abo to Ek sapta, dui sapta. Ek sapta, dui sapta le kakhana. Nwng o naidi hinwi imang sajakma pore no se nailiya ta? Hwnkhe? Nailiya ta. Hwnkha hwnkhe. Abo khe Mahadev sapaio na? Hwnkha hwnkhe naiya tongwi nai sori hamya kwlaikha. Sori hamya kwlaimani pore hwnkha hwnkhe Bo saka ta haino. Nwng sori haimano kwlai tongnai, nwng jokhon tokhon ano naiya sak hinwi saka hwnkhe. Tei se imang nukjak phai phiyok kha? Nukjak mang tongo ta. Thunani chanani aphuru kosto wng tong ta hwnkhe naiya wngwi tongkha. Nwng khe tangwi naiya? Kirio ta. Tang kirise? Mwtai phano bono to kiri tong bwle, aphuru to chwng mwtai de wngkha tamo wngkha chwng se saiman ba aphuru khe. Aboni bagwi kiri tongo ta. Hwnkhe naiya wngwi tongkha. Naiya wngwi tongma pore khe thwi kwpakha ta aphuru khe. Kuchugwi maya. Kuchuk khe thwi kwpao. Kuchuk khe thwi kwpao wngwi tongkha ta. Kuchuk khe thwi kwpama pore hwnkha hwnkhe lumkha, sori hinma kwlaikha hwnkhe ono mwtai thangkha ta. Bo mwtai thangkha? Gurulai mwtai o ta. Abo ani je thin kwlai o ta. Gurulai mwtai o thangmani pore. Gurulai mwtai wngkha omo hai? Gurulai mwtai bo mohodei man ta. Hwnkhe bo saka ta, nini nwsajla mohodei mwtai manai hinwi saka ta. Aro? Hwnkhe tuphano amo song aswk bisas khlai wngwi nai pusiyawi tongkha hwnkhe amo pore khe neremi chadi chadi hinjagwi. Sabai? Mwtai bai ta, hwnkhe neremi chai tongkha ta abo sara. Nwng imango sapaijak kha? Acha. Neremi chadi hinjagwi. Mohadev bai, Mohadev bai? Hwnkhe dol dol thangwi nai nai hwnkhe ang nini nogo phaiya hwnkhe akheno phaikha hwnkhe mankha ta. Sabo dol dol phainai hinsa? Mane mwtai sao ta, dol dol thangwi bono naina nangya hai ta. Bo phai ani oro aswk phainai hai ta. Hwnkhe phai aswk phaikha. Tam bon phai aswk phaikha? Mane aphuru to pason maya kho ta. Mane bo sapang phai aswkya, sampli hai khe aswkgwi tong phaikha ta. Bo jaga o? Abo chini o mondir no, aphuru khe mondir mandal tangjakya. Ni nok bisingo? Ri kosom bai khe kisa swngwi nai ton ton man ta. Abo tamo bo phaimani abo sampli khai da phai na kwchwngwi da phai, bo hai khe phai? Kwchwngwi da phai, sampli hai da phai, abo to chwngno saya tamo khe bo jokhon tokhon. Nwng bai khe ni nogo phai hwn sai ma? Abo mane bo imango saphaikha ta, ang ni nogo phaikha hinwi, jokhon tokhon bo phaimani somoi wngkha. Aphuru khe ama song ta babo song rok khwna bai khe ta kham tram tram tamwi nai phaimani khwnao hai ta. Sabo khwna? Ama song ta. Nini ama song khe thuphuru da khwna na mukthango da khwna? Puila babu khwnao ta, babu khwna. Imango da khwna? Imango mukthango mane fan bwthak khe khwnaya, fan rwi tongkha khe khwnai tongo ta kham tram. Boro tamwi tong nok bisingo da naikhe ang. Semiya borjon tamwi tong. Ang khunju khwnai tongkha ta? Khunju khwnai tongo ta. Puila babu khwnakha, babu khwnama pore khe ama hwnkha ta babu no. Tei nini khunju bo khwnana hinwi alo pore babu khwnakha. Hai ta. Hwnkhe nwng khe khwnasa? Ang khe to thujak aphuru ani sochaya. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore khe ri kwchak paidi hinjakha. Sabai? Mwtai bai ta. Sab sajak? Ang. Imango? Ri kwchak paidi hinwi sanai, ri kwchak pai riya wngkha, hwnkhe aboni pore khe riya wngwi tongkha, tongkha, aboni pore khe deherogo bothrai thaikha, paina loti thaikha ta. Nini ro? Paina loti thai. Thututui porjonto ri kwchak, ri kwchak hinwi sapu ta aphuru khe. Mane, aphuru khe chwng ang khe siya. Nono imango de sa, naikhe nini bukhuk twi je sa rw? Ani bukhuk twi haino sai tong phu ta. Nwng abo hai kolobjak tongkha ta? Ri kwchak, ri kwchak hinwi sai tong phu ta. Hwnkhe aphuru porjonto ri kwchak pai rwliya, hwnkhe ama songno sakha ta. Jeske phano ri kwchak pai rwdi hinmani, mane borok aswk, aphuru khe aswk biswas wngya kho ta, mane bwkha bai phol nukya kho bwla. Hwnkhe biswas wngya wngwi tongwi ri kwchak pai rwliya wngkha ta. Hwnkhe tabuk khe to pai rwkha, aphuru. Sa pai rwkha sa? Aphuru khe babu bazar thang ta, babu auto chalok bwla hwnkhe auto bai bazar thangwi pai rwphaikha mwtai photo bai ri kwchak. Mwtai ni photo hwnkhe Mohadev de samni tubu? Mohadev ni. Hwnkhe Mohadev mankha do. Hwnkhe pason naidi hwnkha hwnkhe ang school, aboni pore ayang school o ma poriliya. Neramis rok songwi chanai kwrwi bwla ano le, ayang school hostel o le sam neramis songwi chana ba. Hwnkhe o school o phai pori phaikha Don Bosco school o. Aro ni simi no ang mwtai manwi thangkha ta. Don Bosco school o phai pori phaikha? Oro khe hostel tongliya? Aro khe hostel tongliya, oro nokni simi porikha ta hwnkhe. Kaisa abo mane buphang kotorma tola o khe. Pason tong ta. Aroni ua je nono naidi hima jaga ni aroni da phaikha nai tamo? Aro phainai kaisa buphang kotorma, a buphang kotorma tola. Hwnkhe do nini aro jagani hwnkha khe? A jagani a je pason nwng nailiya na? Nailiya. A school ni hostel ukulung ta? Nai wngwi tongkha, nai wngmani pore hwnkha khe, non sai ba thwirok kwpakha hinwi. Thwirok kwpamani pore hwnkha khe a jaga pason phaikhe a jaga naikha ta. Boro phaikha sa abo khe? Abo a school o phaikha ta. Nwng hostel tongmani bai o tabuk porimani, abo bwswk chalai? Abo ekdom pura chalo. Chalai ja? Ang hostel tongmani a jaga khe Dosram o tongo. Ayang ADC Dosram ta. Hwnkhe nwng khe tabuk yang pori phaimani khe? Yang pori phaimani khe ko Bisramganj. Yang lai phaikha hwnkhe Don Bosco malai, Don Bosco ta. Oh, acha, acha. Ai bis angko tamo kamo Dosram ni da a pason yang phai? A pason bomo hai pathor hai da? Pathor khlaini milip ta. Hwnkhe ar thangma manni khose tabuk thang jana khe sene. Abo to ar thangkhe to tai boro mana ba bo oro se phaikha hwnkhe ba. Ao oro phaikha hinkhe nono imango de sapai? Imango sapai ta salsa swkang. Ang nini nogo phainai, nwng nok le pai tondi, thik khe tondi, buk pai tondi, hwnkhe buk pai nok le pai tongkha, hwnkhe naisingwi tong ta. Hwnkhe naina thangphuru bo, mane nwng jokhon tokhon tisaka, a pason aswk khe hiligo ta mar khe. Bwswk hili? Hiligo, kwbangma hiligo, mane tisanani no belai khe belai hiligo ta. Koi kg rok kano nwng pada paino? Kg rok to chwng saimanya ta. Nwng pada paino tisawi? Mane paidrop hairok wngo ta, hwnkhe hilingma hwnkhe babu auto bai thangwi manaio ta. Nor thang nai laikha ta, sab sab nai lai aphuru thang phuru. Babu simi ta auto bai, mane ang school chuti wngkha hwnkhe auto bai thangwi nai phaikha ta. Bo khe bai khe sini khe abo, nwng da sai rw? Hi, mane bo ang twi phaikha ta, ang tukha hwnkhe babu baira tongkha ta. School ni baira o auto twi tongkha ta. Nwng pai ta abo tisai pai ta na? Paiya, mane kosto, kosto nango ta, hiligo ta. Nwng pasa paiya hwnkhe bai khe hilik hinwi bai khe pai? Hilik phano bo to ashirbad rwi toya de ba. Bo ani nogo se phainani hinkhe bo tangwi aswk khe le belai khe belai le hiligwi phaina ba. Ani nogo phaima ba ang bo sata baba no. Nwng heleng rwdi di, nwng ani nogo se phai hwnkhe. Nanya. Kaisa heleng thangkha? Belai khe belai heleng ya. Kisa hai heleng no ta, mane ang paidrop, paidrop phairok wngwi thango ta. O, tabuk nini nok bisingo tongo na? Tongo. Acha, nailai nai. Tong khe, do, sagadi. Ang nailai sino. Ang mwtaio hai rok phurungwi manglak. Pha hading khe. Ongkhala sindo. Phada korom sidi. Hadi. Ang mwtaio hamnani sarik habole. Tabuk bo hapmano na? Tabuk bo hapman phano mwtai nuglak ta, yang bairan simi nungnai ta. Do. Mo khe kisa obo nor de mano? Ayang abo norya. O ko, hwnkhe andro kundra sung tong lasa? Nor maya ta. Kisa sal bo, sal nai maya da na tamo? Sal nai mi phano mane mo hai rogo khe norya ta. Mane tabuk nwng phaikhe da ang mwtai timing ya sak ang mwtai bo phurung ya se, haiphano nono khe phurung kha ta. Hwnkhe o tar kanta o hwnkha hwnkhe nwng tamni bagwi aswk? O tar kanta hwnkhe chini rok kha. Mo hwnkhe chini rok kha, mo mwtai rok ano bo bisas khlaiya wngo ta. Mane ang kwtal kwtal mwtai manphuru bisas khlaiya. Bisas khlaiya wngwi. Mo khulugwi da mano o ko bo? Abo khuluk maya. Khuluk maya? Abo hwnkhe ang khuluk riya ta. Acha do. Mwtai mamani hwnkha hwnkhe Kali puja 2 din swkang. Mane Kali puja 2 din swkang mwtai khe maya khu mane aphuru khe imango phai sapai ta ba Mahadev. Bohang kotorma tongo ta do aro. Mane bohang kotorma tola o bo ha, mane bo ha bisingo ta khurui nai phaidi hinwi sakha hwnkhe ang naiya. Nono tam bojga wngko baithang da malai sapai? Baithang imango ta. Sab nukjak sapai? Ba Mahadev. Tamni sapai? Ano na phaidi, ang motwi jaga, motwi jaga hinwi nai ta. Mane a buphang tola hai ta. Non jaga jugo phunuk rwbai ta? Phunugwi rw. A wngko buphang khe bwswk salsa hostel bai? Gana tete. Hwnkhe naphuru pore tam khaikha? Nai wngwi tongkha, nai wngwi tongkha. Tangwi nailiya se nwng khe? Kiri kha ta. Tangwi kiri? Bo sapai phano bono to kiri bwle, bo mwtai da wngwi tongkha. Podre pod da wngwi tongkha, abo kiri ta bono bo. Nwng khe ano phan sa sakha sa abo ano na phaidi hwno. Puila to saliya kiriwi nai, kiriwi saya wngwi tongkha. Khe ano phan sai khna rwliya? Saya. Mane abo haino imang nugo rok hwnwi tong ta. Hwnkha khe nai wngwi tongkha, nai wngwi pore hwnkha khe waphi kai kwlang kha ta. Mane o jaga abo waphi kai kwlang kha hai ta. Bol klai kwlang kha ta? Hwnkhe nono aphuru imango nugwi sapai phiyokha, ang aro waphi kai kwlang kha hwnwi. Waphi kai kwlang kha hwnwi saya. Ai kha khe aro chin nok khe nukha ta bini chin nok khe. Acha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tamo khaikha? Aboni pore khe nai ang. Nwng thangwi nahar naikhe na? Ai khe hwnkhe ang tisi school ma thango hwnkhe a buphang tola. Sabya de ba a tola se chwng aswk lai thwnglaio ta. Football o ground o se wngkha ba. Hwnkhe aboni pore? Hwnkhe nai wngwi tongkha ta, hwnkhe nai wngwi tongkha hwnkhe thwi rok kwpar kha, podre pod. Koi din pore nwng thwi kwpar kha sa? Nai wngwi, nai wngmani ko 3 din, 4 din hai wngkha na ta. Hwnkhe no thwi kwpar kha ta. O ma, hwnkhe aboni pore? Thwi kwpainai, mwtaio ma thangkha hwnwi mwtaio. Naijaknani bagwi? Naijaknani bagwi. Biyang thangkha aphuru khe? Gorolaio. Wngko aro tam naijakna thango thwi kwpamani ta? Aro khe tam mwtai? Ha? Tam mwtai aro khe? Aro Mahadev mano. Aboni pore hwnkhe? Khe aro thangmani pore khe abo mane mwtai manwi sakha ta. Nwng ko mwtai manani hai hai a jaga, a jaga rok hwnwi jaga jugo sao ta bo khe. Bo bo nwng thangkhe no nwng saiwi bo sai tongkha? Bono ma nairwo ta. Bo nairwkhe chwngno sao ta. Hwnkhe a mwtai manwi bo jethi no kwlaio ta. Nono puila sai rwkha na bo nwng mwtai manai hwnwi? Naikha hwnkhe no bo olo mwtainok nongkhorwi phaikhe sao ta. Hwnkhe ama song hai phano aswk bisas rok khlaiya kho ta, aphuru hwnkhe bisas khlaiya wngkha hwnkhe mwtai 500 manwi phaikha hwnkhe borok bisas khlaikha ta aphuru hwnkhe. Aphuru mwtai 500 khe boroni manwi phaikha sa? 500 hwnkha hwnkhe mang mane abo ang nono thaya de ba ai school o manwi phaio hinwi. A school norok no da nahaka o nwng school ni ya Don Bosco. Don nwng a ko tam kamo ko Dosram school o nwng pori tongmani, aroni school ni aroni school ni ongkhorwi porliya. A school ni ongkhorwi phaikha. Tangwi? Neramis rok songwi chanai kwrwi. Neramis chadi hinjago ta. Hwnkhe neramis rok songwi chanai kwrwi hwnkha hwnkhe a school ni ongkhorwi phaikha ta. Porliya ta? Porliya. Nwng jokhon o mwtai romkha hwnkhe ta? Mwtai romkha. Aphuru de nwng mwtai de romkha na romya kho, yang se najik tongphai hwnkhe? Yang pori tongo aphuru. Ayang go mungko school yakara yang, yang pori tongo. Don Bosco boarding phai ta, Bisramganj o. Don Bosco Bisramganj o boarding kha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Hwnkhe aro mwtai najagwi tongkha ta, najak tei tongte tongte hwnkhe 500 mankha. A Don Bosco ni 500 twi phaikha ta. O 500 hwnkha hwnkhe oro bai khe sokphai kha, ayang wngkha Dosram ni daro phai. Bo le kaisa mwtai ya do ba. Bo bising twi phano phai mankha, saka twi phano phai mankha, hai ta. Acha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkha hwnkhe 500 manwi phaikha. 500 bwswk hilik? Hiligo, 500 khe hiligo. Nwng pa pai? 500 da? 500 hwnkhe to puila khe paiya. Aphuru aswk niyom karon rok siya ta chwng khe ba. Khe ba niyom karon siyawi khulumyawi no tisai tongkha ta. Hwnkhe tamo hilik hai ta. Bo a nogo se phai nai hwnkhe bo tang hilik. Hwnkhe nono a Dosramo se 500 na phaidi hinwi saman bile na, hostel o thwi tongphuru. Hwnkhe a Dosram ni bai yang bahai khe sokphaikha sa yang Bisramganj o? Bo le mwtai ya do ba. Bo kaisa mwtai wngkha hwnkhe bo oroni phano je jaga phano thang maya do ba, bo le kaisa mwtai. Bini rup bo kwbangma ya do ba, ba Mahadev ni rup satra, mani bo rup hwnkhe satra, hai ya do ba, hwnkhe bo a jaga ni phaikha na oro, hai ta. Acha, hwnkhe oro phaina se swkang nono sai rwo, o jaga ang phaikhe oro na phaidi hinwi? Saya. Hwnkhe nwng bai khe oro naharwi mansa? Oro phai tongo hinwi sao ta, mane oro ang phaijak hinwi sao ta, phai tongo to hinwi sayo, phaijak, ang oro phaijak hinwi sao ta bo. Acha, imango nwng bai nukjak saphai phikha ta? Imango no nugo ta. Oro ang phaijak, nwng aro na phaisidi hinwi. Nwng koita o nai aphuru? Abo hwnkhe diporni ko 12ta, 12ta o hwnkhe to chini break wngo, break o bui yang yang nugwi sini swkang thangwi ma naio ta. Hwnkhe aphuru ni logi khe phano tong nai phuru? Ma talangya. Logi borok. Bwswk tor abo, o abo da? 500 mamani hwnkha hwnkhe chikon chikon man phai oso oswk. Oso oswk no torte torte hwnkhe oso wngkha. A pathor toro? Char khe toro, buk char khe toro ta. Mwtai sing khe bo kaisa borok haya do ba. Oh, nwng pura puila tuphuru bwswk tor mani? Oswk. Oswk chikon tite? Tak bwswk tor kha? Tabo oswk. Tor kha na? Koi bosor wngkha nwng tubumani bono? Ab to chwng bo amrok khe goni jaga ta. To koi mas rok wngkha na? Mas rok bo goni jaga ta. Koi din kha bwswk saimaliya? Saimaliya. Miya da tubu, khana da tubu, bwskang da tubu. Sapta kaisa da kakha. Abo sapta kaisa ang pore yakar mani balukjak belai kwbangma din wngkha. Oh, aphuru tubumani na? Aphuru tubumani ang. Acha, hwnkhe puila wngkha hwnkhe Mohadev chehra bomo hai? Ba Mohadev ni chehra wngkha hwnkhe chwng tabuk tagwi tongma bai, chwng tabuk je tagwi tongma bai, aboni sai phano teibo naithogo. Chwng tabuk tangmani bai ta, chwng hwnkhe miliyawi se tago. Asina? Chwng mukti tangmani hwnkhe tei se miliya. Hwnkhe bono khe tang khulumlaise, o hani takjakno? Bo hani se takjak phano bini dehero poribesh wngwi tong ta. Habwi tong ta? Habwi tongo ta. Jesa phano, wngko ulta pulta khe phano tak di Mohadev bumung rikha hwnkhe bo thabu na, hai da? Nwng je solaya phano ta? Solaya phano wngthung. Chwng jokhon tokhon bono buk rwkha bo buk grohon no khlaio. Nwng Hanuman hai khe bo ta tak di, Mohadev hinwi tak di. Hai khe le bo hapai. Ta Mohadev hinwi tak phano nwng samani se solaya phung kang khe ba? Mane Mohadev, chini Mohadev bai hwnkhe tabuk chwng hani tagya de ba, abo bai hwnkhe miliya hai ta. Chwng nukmani bai a hani tangmani miliya. Chwng hani tangmani hwnkhe tei se sidrao. Chwng nukmani hwnkhe chwngsasa se kahama se. Mane bo Mohadev chwla da bwrwi da, bomo hai chehra wng tong. Tabuk oro do chwla hinwi bono wngko chwla. Mohadev hwnkhe chwla. Bwswk boyes rok wngkha na bini? Mane sikla hai da, o Mohadev naikhe chwrai hai da, mane bura hai, mane bura no hinwi mano. Omo hai sengkiri tengkiri rok to tong bini? Sengkiri tong, sengkiri bo jonta rap, jonta rapjak. Kisa chehara sai khwnagra di Mahadev ni. Sengkiri bo jonta rabjak, bwkhwnai bo jonta kuchukma. Bwkhwnai kolokma na? Yang twi jonta kuchukma, jonta kuchukma khlai yang bwkhwnai phaio ta, bwkhwnai bo jonta rabjak. Tai tam tam bahai sengkiri rok, bukung rok, mokol rok? Mokol bo chini haino, bukung bo chini haino. Bukung chini hai wngkha keper kotor rok da na ki theng theng rok da? Abo to chwng bo. Theng theng da. Tabo nwng, nwng kho Mahadev do, uskango chwng mwtai manani swngmani mwtaini kepha nuknai kwrwi phunuknai sao, bo khe do mwtaini kepha nuknai kwrwi khungkhe tabo nwng do nukjak. Hwnkhe nwng no chehara le saimanai hai diba? Mwtaino sable nuknai kwrwi to, mane mwtai nugo, nuk phano han sadharan borok nugwi maya ta, bono je manai, bono je twinai, bono asol nugo ta. Bo simsi nugwi mano. Bo simsi nugwi mano. Aboni bagwi norokno ma swng, nwng le nukjak ba bini chehara rok bomo hai wngno? Bono je twinai, bono je ko, bono je posot baroknai, bono je twinai, bono je mon biswas bai khe khulumnai, bono nugwi manphu. Acha, bini chehara kisa sai khna rwchidi do. Pura bini bwkhwnai boma hai. Bwkhwnai hwnkha khe tabuk jonta rabjak ta. Yang jonta rabwi nai ongkhojak. Jonta rabwi ongkhojak? Mokol hwnkhe? Mokol hwnkhe bo chini haino mokol bo. Bukung hwnkhe? Bukung bo chini haino, bukung bo Bukung chini keper da theng theng da? Theng theng ta. Theng theng na? Mwtai ba. Acha. Chehara ekdom naithok wngwi tongo na? Acha, chehara naithok. Bini deha rok boma hai body builder rok da naikhe body phaijak rok da boma hai? Kisa fat, mane londa ta. Bohok phaijak ta na? Bohok phaijak. Acha. Aswk pura bohok phaijak. Kamchwlwi rok khe boma hai khe chumjak bo? Kamchwlwi khe le chumjak ya. Kamchwlwi chumjak ya. Bo tam tam chum? Ri bo kunu chumjak to nukya, mane mo hayo simi obo nugo ta. Ko tam jani bukur hai nugo ta. Acha, bini deha rogo kamchwlwi rok chumjak ya no bo? Nukya. Kamchwlwi chumjak nukya. Hwnkhe tam jani simi mo hai ri kosom hai simi yang twi bam baijak hai nugo ta. Hwnkhe yang tola rogo hwnkha hwnkhe suit rok kanjak da bo? Kanjak ya suit bo. Tam kan bo? Abo tam jani bukur hai simi kanjak nugo ta. Yasku jora hai abo bo. Nwng bai hwnkha hwnkhe thuya phuru bo da malai phai na, thui tong phuru simi imango ta malai phai? Imango simi malai phaio, hwnkhe ang jephuru bugra aphuru jotono no baira kari rwo, aphuru simi malai phaio ta. Bui sema rok sapaio ta bo, mane chwng to tabuk naiya de bangkhe bini naikha hwnkhe bini tam sema ka aborok sao ta. Acha. Buini sema naiphuru khe nwng bomo hai khe nai? Buini sema naiphuru hwnkha hwnkhe to bomo hai khe naina ba mwtai no ringo ta. Mwtai no ringo. Tamni na, abo kaisa magic tongo bono ringna bo. To saida man kisa. Nwng tabuk Mahadev no ringnani hwnkha hwnkhe bomo hai khe ringna kwlai? Aborok to saimaya chwng. Aborok hwnkhe chini niyomo kwrwi. Kwrwi na, bono mana khaio na? Bono mana khaio. Hwnkhe nwng bo bai malainani hwnkhe sudu imang twi simi da malainani naikhe ringwi bo da haino malai man? Haino to malai maya. Mane kebo kwrwi phuru tabuk ang saichung thuyawi malainai, thuyawi malainai muchung khe thuyawi rok malai da man? Maya, thuphuru simi ma malainai? Thuphuru malaio, hwnkhe jephuru ang mwtaio hap aphuru simi malaio ta, bo bai to. Acha. Hwnkhe tabuk soita somoi wngkha hwnkhe nwng thuya phano bo bai malai mannai? Mano. Aphuru nini bising da hapnai? Abo to chwng saimaya. Jokhon tokhon bo chini dehero probesh khlai phuru khe, mane chwng khasiya ta, sabo borok siniya hai wngwi thango ta. Nabo nini bising happhuru khe? Bwkha, mane aphuru khe borok siniya wngwi tongo ta, sabo hai wngwi tongo ta, mane siniya nukya borok hai rok wngwi thango ta. Hwnkhe nwng do bini tabuk hamjakma borok wng thangkha. Bo nwng bai se tong phaio, hwnkha hwnkhe nwng samung nangphuru rogo phaidi, ano bachiri phaidi hwnkhe bo pha phaino. Abo ta, abo to. Nwng do kaisa bini dol bwle he diba? Bini dol hwnkha hwnkhe nwng do ringkhe bo pha phaino hai ta. Mwtai da, mwtai to ringkhe to phainai no bwle, chwng ringkha hwnkhe to bo phainai no. Phai jesa phuru phaio na? Phaio. Tabuk bahai ringwi da mano? Haino rok nungwi maya bwle, tabuk norokni bagwi ang ringkha hwnkhe ang se dukhu manai. Tangwi? Tam khaina ring hai ta. Hai. Tabuk bini kokno prochar khainai ta sara duniya gwnangwi tabuk nwng bai ang se salai tong phano. Chwngno do nainai lakh lakh borok, kwbangma borok nai tongo. Hwnkhe o bini borok no phunukna bagwi nwng nini bisingo tubui da manno hai? Maya. Maya na? Ang jephuru soita o mwtaio hap, aphuru simi no bo dehero o probesh khlai. Kun phuru khe khlaiya, kun phuru khe khlaio hai ta. Hwnkhe nini oro tam tam hamrwi man, tam tam bomo hai rok? Bebak hamrwo. Bohok mui rok? Bebak hamrwo ang. Bebak hamrwi man na? Bebak mano. Ang bithi bo rwo, bebak rwo. Hwnkhe tabuk cancer rok, hwnkhe cancer rok, abo, bethak sokjak rok. Abo hai to khlaiya kho tak porjonto to. Kobor rok le? Kobor bo hamrwo. Kobor hamrwi mano? Kobor hamwi thangkha. Ekdom kobor na? Koijona hamkha? Kobor hwnkha hwnkhe total masa se phaikho kobor. Bomo hai kobor abo khe? Mane buino buino bu ta. Abo ham thangkha? Ham thangkha. Acha, bwswrok rang da nang? Nangya. Khokchaba nangya? Nangya. Tamkhe ang o hamsao mane ani mondir tisana bagwi buino saijo sanya rwba. Ang saijo sankha, saijo sanwi nai oko mai, mane bui baksa baksa to rang kwrwini bagwi rimaya wngwi nai ang tabisni dama sramkha 300. Hwnkhe omo nwng tabuk manmani bwswk bosor wngkha na? Abo to chwngbo gonijakya. Gonijakya? 1 bosor, 2 bosor? Balukha. Kali puja simi se waini kaikha ang mamani pore. Bosor waisa da kai? Mane ang 2 din swkang maya doba. Waini kaikha ta total. Acha. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe nini mwtai, nini bumung kisa saidi manbai no. Mwtai ni. Nwng Mahadev no sa bai khe mankha, tai rok khe bai khe man? Tai rok no bo ang ah jaga no manwi o. Boro? Ah jaga, ang tabuk samani ah jaga no ta. Mane ang nokno Don Bosco school o. Ayang no manwi o ta. Tai rok khe do Mahadev se nwng bai ano naphaidi hinwi sahorkha. Tai rok khe tei aboni pore tei sab sa phaikha. Tai rok bo hai nini sao ta. Nukjagwi. Nwng aphuru borok thujak oro tongtwtwi no. Naikhe. Abo khe oro no tongo. Nogo no tongo. Sudu Mahadev hwnkhe a Dosram hostel o tongphuru simi se mano na. Tei bad baki hwnkhe oro thuwi. Oro no thuo aphuru. Bo hai khe sawi bai ano naphaidi, naphaidi hinwi. Ano naphaidi to saya. Ang bai pusijakna buchungjago hinwi sao ta. Hwnkha khe ba Mahadev manwi nai ang bo kaisa bwkha bisas wngwi thaya de ba. Ba bono mas mankha hwnkhe ba. Hwnkha hwnkhe ba aphuru khe kebo kiriliya hai wngwi thangkha hwnkhe aphuru simi khe naikha ta. Acha, hwnkhe borok do mwtai si, hai de ba? Hwnkhe nwng bai khe tamoni bagwi pusijakna muchungjak? Borok se ulta nono pusinani kwlaijakmani ta hwnkhe ba? Mane pusimani hwnmani no buk barukmani, buk barukmani eba posat barukmani, abono buk hinya de ba? Abono chwng khe pusijakmani hwn ta. Acha, bono mani, nwng bai mani. Mani, mani, nwng bai manijakna muchungjak ta bo. Nwng porija tongkho? Porimaliya. Hwnkhe nwng do tabuk poriliya. Hwnkhe bwskango income rok bahai khe chanai, nini porinani, chakri khainani somoi do nosto wngwi tongo. Ai diba, nini bobisot do omo bai simi thang manglak. Omono simi nwng pusi tongkhe bahai khe nini bwsa bwtwi bahai khe porwi chanai, swrwngnai, torwi logwi phainai. Hwnkhe nwng do oro mwtai bai buino suri hamrwmani rang bo naiya, hwnkhe nini do khorsa rok tongnai. Nini ama babu songno, nini takhuk bukhuk rokno nwng tamo khe pusinai? Abo to mwtai no rwnai ta. Ang bono pusi tongwi da bo ano phol riya tong ba. Bo bo kaisa phano lama phurungwi rwnai ta. Bui phaio, hamwi thango, hwnkha hwnkhe no borok no kwlangwi thango. Hwnkhe daily daily da phai tong, nini do daily daily chamung nungmung nangwi tongnai, mai, mui, samosa bai daily daily paina nang tongnai, hwnkhe daily daily nini do borok phaiya hwnkhe bui khe se kwlai hwnkhe nwng bagwi chana. Kwlai phano mwtai rok no rwi tongnai ta. Bongno lama phurungwi rwo. Aboni bahai khe phunuk khai ta, nwng rang bahai khe aji? Bahai khe aji, abo to chwng bahai khe aji nai? Abo mwtai no phurungwi tongo ta chwngno, mane bo charwi rwnai hai ta. Aboni bahai khe charwi rwnai? Bahai khe charwkha? Abo chwngbo tabuk mwtai rokni bwkhano le chwng bahai khe saimano ba bo bahai khe charwi rwnai. Bwskango do tamo khe charwi rwnai nwng saimanya bo, agi o bahai khe charwkha bahai khe? Agi do salsa ama songni bondon wngkha ta, bondon wngphuru bondon ni rang kaya wngwi tongkha hwnkhe chwng bondon rang kaya hinwi nai aphuru ama ta mwtaino khulumkha ta, je jaga phano charwi rwjajadi hinwi khulumkha ta, hwnkha hwnkhe bono mwtaino charwi rwkha ta. Acha. Mane buini eko ani yong songni orono rang manwi rwkha ta. Acha, abo mwtai rwphaio hai ta na? A mwtai rwphaio to hwnya, mane bo charwi rwkha hinwi hwno ta. Acha, bon sao na? Ehe, nwng wansukmani? Chwng bamba babi o ta. Bono khulumwi sanmani a dino se mankha hwnkha ba. Eba khe kunu phuru hwnkha hwnkhe babuni bo twi rok nangwi rwo, mwtai brum brum babuni tinma nango. Acha. Hwnkhe ayang twi phano rwkha na hai ta na? Bono norok khe, norokni nangma rok babuni twi nangri rwdi hai rok da sa? Saya. A din salsa Biswakorma, Biswakorma o. O tir thwngma rok wngkha mwtai rok se sajak. Mwtai rok bo bor tir thwngma rok bo sajak na bo tam khe. Nwng le tir ni rang ma mani se o mwtai no suri se mano hwnwi asa wngkha. Suri maya mane mwtai no suri o ta nwng o mwtai rok. Taklai le Biswakorma kainani rang rok, aphuru Biswakorma rang rok bo kwrwi ta. Hwnkha khe chari jajadi rang hwnwi mwtai no khulumwi nai sanjajao ta. Hwnkhe sanmani se 300 taka ni tir nangwi rwkha ta mwtai bo aphuru khe. Hwnkhe a rang no tamo khlai kha? A rang mani hor wngkha no Biswakorma nai nai kai kha ta. Acha, hwnkhe tei kisa last kok swng lai sinai, tei rok bo kwbangma achuk laijak, bo kok salaina bagwi. Hwnkhe tir mwtai do tir hasa hamjakya. Chasa chajak ya hwnkhe a rang no khe bai khe hamjak. Rang no mwtai to ang to nono saya bole tabuk mwtai rang hamjago hwnwi nai. Hwnkhe a rang bai bahai khe mwtai ni samung khlai? Rang sara mwtai ni samung to se wngya. Rang to a tir ni rang bai se phaio hwnkha khe onyo rang rok phano nai man bwla tabuk taising nwng, chini twi nwngjak nwng yangma hai onyo nini alada babi twi kwthar nwngmani chwng nukha lota bai. Hwnkhe o tir ni hwnkha khe rang khe nai mano, tir thwngmani khe chajak ya. Hwnkhe a rang bai khe le mwtai khlai phungkha hwnkhe tamo sanai? Abo to mwtai to nono tir ta thwngdi to hwnya bole, thwngtung thwngphano nwng swngkha jokhon chajakya no hwnwi sanai ta, mwtai bo bono nono tir thwngma bo bono mwtai chajakna bo. Hwnkhe thwngma se chajak ya hwnkhe rang khe bai khe hamjak hai ta. Mwtai bo rang hamjak ya ta. He, nwng khe cha chajak. Nono bo tir thwngma rok chajak ya na bole na? Tir sa chajak ya hwnkhe a rang no hwnkha hwnkhe a tir thwngmani rang bai mwtai ni samung khai khe bokho sa chajak no. Hai, tir thwngmani rang bai mwtai ni samung. Abo ang nono saya doba, bono charwi rwo, abo mwtai ni charwi rwo ta. Acha, acha. Salsa tin number rok phano, imang rogo phano, haino borok munsi rok phano wngwi nai sai rw phaio ta, o number, o number hinwi nai. Oh, amtwi se na? Koi borok sakha na? Abo tong chwngbo saimanya, babu simi sao ta chwngno. O number. Mwtai wngwi nukjagwi saphaio na? O number hinwi nai. Mwtai wngwi saya, borok rok phano wngwi sao, gorib hai rok phano wngwi saphaio ta. Thik ase. Hingke khajang takti busong chwng aswk ma lok lailiya, karon line romlai tonglai khe bobe kok sanani bagwi chwng borok paimani pore tei kisa chesta khai phirano bobe kok salainani, hingke tabsu jora last nwng bai kok samani paini se muchung tongkha. Tabsu jora nwng koijona rok hamrwkha na? Hamu kwbano. 100, 200, 100, 200, 300 hano hamu. Bwswk rok hamkha na? Koiso jona rok hamkha na? Koiso jona rok nwng hamrwkha na? Ang da tabuk tamo. 10 jona, 20 jona, 30 jona? 30 jona rok le kaiya 200 rok. Aswk khe hamrwkha? Hamu. Oh. Mane twi pora rok kheno baksa hamwi thango ta. Thik ase. Hingke tini bagwi aswk ma bailai sinai, norok oro phaina muchungkha bo phai malai phaidi, nini phone number rok khe kisa rwna da? Bai, ta khe da kiri call khaijaknai rok? Kiriya, call khlainani kiriya. Tamkhe ang kaisa video, mane ano kaisa video khlaijak tongo ta, ono norok abo nugwi phaikha hwnkha hwnkhe ang video khlaima jaga comment hamya hamya mano. Abo bagwi da wngkha phone number rwliya? Acha, hwnkhe bo phone number rwna soiliya, norok jodi bo phaina muchungkha hwnkhe bo do nogo no tongo, aboni bagwi norok puila Bisramganj o phaidi, ar pore Poddonagar o phaidi, Sihori phainai Isaac Debbarma wngkha mwtai manai hinwi swngkha hwnkhe norok o jaga phai manai. Aswk wnglaisini, jotono hambai.